na tweka tukanyora ibirugo bitu bya bangiru bitatu bakatutaitwa isaransa kurugu ikaransa bakangya gutwaka kibicha ali bangya kuburi umwana turangya kuburi yanga mamu mina begete no totebi ntebi ngo bakateba mama begete longi ya black eswenta ya blue na sandaki nago simbali embaliri inki mwali makoroba obukumane isukuma ningoko koba mama onkoba sambiri wira no chukuyaba abandi wananje bukungete bakandange ngende tukabera nyumba bagante turarangiri mama minora nera ngotukuranga mama minota benera koleta tukubarangiri digende tuwote bikwatuirane arafu bakarangiri umusacha gete musacha uyu akateberete ngori bagansiba musacha uyu agashaka kunkaka n'umukungu uyu musacha uyu kwete nera agashaka kunkaka agatebata wese naye kwa morogiro kuri njengo nyakari klasi jingo chukakongonta tebo morogiro uswai nutakongonta ni nalio mugakona matebi nyuma mutara akora buna mutagite mukura tiganda akwana n'umwana bakamutebi mukakora kigenda ngojikwa boli go mwandiniro mwana uyu piting kwana nere bakahanga bakamawanda ibone ento korairana obwata mafutaya ura umuriro mungino go kwanza ayo maiko kenda timanye tingana yelira gibaba gakinje kuruna ibore tu kuruna cheta timetina kyo baragibukare abandi bagontwangago morogyo teba bamini na get madam mubere ntobete monta akaburu gutugambie eki nabuna natonyorete ukoripoti tayo yo what evidence inene ki unaba naborogi akabura tukaigulirugo tugachanga tugaika saa 5 na kitu hivi patenga totengeti madam etwatenenete totebugu genda guchia tuika tutenena twakuchibi kora iga kunama twakuchibicha bono nchingati kubakani nchembono mwanda ngeiri na nabekire rongi yagande yapana ekine uniform mogorete cyaboroki kabata ibaba ngane limako nganje tingorati kanye motaite kuamini ngebukuri ya pastor konyako korera bakorari ngimuki kanye likariri kora kirimbuwata pakati abantu liko kwabu nancenyo arometa batakatu akorire kitwa chairu okogoseru waburu chinguru asogoji elindo chikonyoro bwene bwa intagete buna ino mwachire buyega akimombo atese nyoro bwene bwa endage swagi nilenta etoko boje timetinga osembu yagire timetinga ngakia barugi bakorolekana nche personally tinanya koromoro yose nanya kumira morogi timetinga kia bakorolekana Mwachumuliria Inka TV, karibu sana. Twekire gaiga buna jina bamanyito kurwa somo chiuria unyagosira Alois. Twekire gaiga asa bakageru bali bamanyite gose ase enkaya bakageru bali oborogi mwana uri o class 6 otogete. Oroyo boina bwa unyagosira Alois twekira senka yabo tomanyenga amangana yago kwanwa internet. Obo baene gose na amangana y'abantu. Enenga kibatogete gaje kegera muna twachirega na rorenga a distance nero by the way taringa umuchuri na ngeno urega igase twikire teto ko swaga iga tukwana mama mwabo atwerese nganga kyo mwana tugeteganya na era monyene ngakibago tukagari no mwana batari bairi na inde okoba distance nero kurwa senke yabo mbaka inkeri ya Nyagosira Alois. Malitane Bridget karibu sana Inka TV. Tumagero Inka TV twekire gaiga asomo chiuri wo mukagerwa boborogi una twakoresa kurugaria setwaru gose nyina umukagerwa uyo umwana uyo no moke sana by the way class 6 lakini wone gamna twekire nkagaiga oso kirake lakini twarangili gose twatumanire ache gocha tukwana munaire nenkarasta gaiga na ngina uri mwarorira sibicha chiri chikwenda gutara ase internet atorese nga
no bamaene no morogiari amang'ana ya ari ase chi internet gose abe gekora kiri kiabete gari gitari gya kawaida nero renge gari na indonyo renge gari nkiari gokora gari. Karibu sana twende naye mpaka Omweli. Karibu. Samarita ngakikora. Samarita Sara Murayonga. Sara Mura. Yaiga nonka mo. Nonka bwana. Bana mbali ngobwate. Pata bana batano. Oyo togete asomuchuri Nyagosera Alois no mwana w'Karinga. Naro mutangi. Naro mutangi. Nere first born yawe. Ne skuru wali. Na skuru wala grade 6. Mangana naje twaigure sana mpaka twageranga twaroranga ikero twaikiro muchuri. Tiga toche gai. Nende kero bagoteba ngoma ite ngania nare. By the way distance nero. Kindu ateba neba butuko mpaka toche gaiga. Tugokwande tu both sides of the story. Mete nto igwe moto concluding aki no morogio. Ncho manyene ndanya kororo morogi. Timete ngaki akororekana. Igobona mangana yo kwanu no yobo maena. Ya inayo bulimo. Nayo bulimo. Nkiki yari nginga kimogotoka gari. Yari ngiri tukuria ichuma njenkaruwe chiro yane bunana rete kawaida. Munya biashara. Ngaikanga gaiga nkanyora mwana itakora tiki. Tayo. Inkurangeria akambura kanyagwa kajizimi gochobo iri bwane gutiseitu na sabo mama. Akambura. Gaikari tukuria sabato na aronka bori. Akambura bono ngatimuka nkaro sana kinga yagenda. Mwana asirete matukabiri. Riri bona gucha kutoka neri akabera. Okay. Nkura asokare uira na gutiseito na mutua ye turi buya. Bone gaikera esabato magoro baiga sasta. Turaire mugakono chire twarire ndagira twarari. Tukire take tata biara gaturangeri. Karangeri umwana aya naki mwana ino korireki. Utokira ari asa matanga arenge na Bible bae bakorataki. Batakeire. Rende tugakora kintu chiti gakora kintu tukaimuka asubwango. Nchisanga. Sasta erigereti sasa. Sasta chabutuko. Kero twaikororo. Tugaika tutaraika no mochi na twaika para kanyumwete para gitega. Tukanyora abantu abange batukanyirire. Guchiomo chinchirawo. Ntumete asa abantu baruerete. Bagatukia iga. Bagatuburi kimwacha gokora kikiabareta tukabata yaye twakirwe simi usesimi yachiro mwana otokire gaiga samata asamatanga abanyene batoki nintu abaiburi bu mwana bagatutebye gento mokora limichito chitochi tukalimiti chitochi kero twaswa guchumo chiga gatinkara kare ngororo na twalirete libutuko bagatutaitenena bake bakagenda guchaguso muchuringi na bake tugatigara na barabu gaiga. Bono nari abasubati babere bachete bagacha goncheki kumaki na kina koreteki na isogete. Bono muna twakora abasubati bagatira na uchiagu mochi bakenda bagatebi umwana gukuboligu. Ote mama mina begetarongi ya black swenda ya blue. Na ndote ebe nyoko koreta ogoikia uira no chikoyaba abandi. Kenda ko na chake kimongo kengo para mogo tirimboka. Aba bako bakenga ningo na inde baba tebetinki bako bakengera. Aba bono bagutusingira imbali ba oyomo bagete simi gochanga. Na bagutuburia maswali na kimwacha gokora tukatabata yaya etweiguro mwana okorireki obwatiro. Rende na batu tabete na ndita gucha. Muraye na iso mwana na nko yaya abantu batatu. Ana buna twika muchiabu tukanyore bagiterete umwana ika. Muntu taisaranste no yomo na twika tukanyore birugo bitu bya bangiru bitatu. Bakatutaito baisaransa kurugu ikaransa bakangya gutwaka chibicha. Nari bangya kuburi umwana turangya kuburi yanga mamu mina begete. No totebi ntebi ngo bakateba mama begete longi ya black eswenta ya blue na sandaki nego simbali embaliri. Inki mwali makoroba obukumane sukuma. Ningogo koba mama onko basambiri uira no chikuyaba abandi. Bagakora igo bakangya kuburia maswali gochase ende. Bona abo mwana igari kando nayo uri. Na inchende kando. Oyo gwakire siminga umwana utokire gaga ningo mwachita kumumanya. Ntata byara bwakire twesimi. Agacha gututura. No mwakirete. No muntu bwororo mutureti bwororo. Mutureti ogaye. Akarago mwakira nki yako matebi. Amutebeti tebi abaiburi bo mwana bakora kibache. Mwana nwara. Nwara. Igo tulioka. Rende ntu tukagenda.
ende buna yaikira au bakang'ea kumburia maswali gwetu mwana ng'ainerere nkamte yaya mwana inche nanya komara kuruma tukayo batukayo nsi mbono rende buna mwaturangiri mwana utokire na ntwachire koyana kinaki mwana nwakarataki nwara ende bakatotebi umwana bamanya wale embera igoro nago batanyorete mwana embera igoro umwana baringe no bana bande bagaika bakamupaki umwana gatigara agu asegeti eki kyarenge birugo ime kuna kuibisa bisa abana bandi mbaringo barenge na barabibi muraiga bagochesa bamukobete iga bakamutebia yetera na nduti gatwetere kurugo nabwo arenge kuna gusiumeriga abarore gusibachire atire guchieke gutwari bano buna baburia maswali tatu mwabagateba mwingi guntiga mburi umwana ari swali bakamukania yaya turi no siano no mwa umuntu uri no siano no mwana kumanya mono nyina nari babu atabagansi buri gitamba nasi bete mutweki bakurukana kiego sinabegete bagasamusa iga bagaikana bakarutira umugakone kuna bamurutira bakangimuki igoro baganta ikoraiga bakambwata aganaga barore guseria ogondi korete abo bado magakona aikara no isaransete bakarua bagakura bakanyora kende ngekoretiki nkiyo etuke bagansa musaiga kende gikabagora nari banta bimo kabono gucyari aso mwana baganta ikaransa inse nari na isaransa nari bansi bachingo chingori nari umugakona matebi nyuma mutarakora buna mutagete mukura tiganda kwana no mwana bakamutebi mukakoraki genda nari twatigara agagu no mwana baganta ikwane ngana yomweri ahibono gwakorireke gwakuru abono ngaiba baikaransa batu isaransiti ase omurero utire geturiga ense moiga nari banta ikwane ngana yomweri gakinka baburi gaki nanya gocha muchonche timanye tingana yerira gibaba gakinche kuruna ibore tu kuruna cheta timeti na kyobora gibukare gaki omwana oyo kanye mwamonyora nerebye kokoreteki urengo no buchari bwa yakoreteki aringa omborira matukabire neri akabire ante bimoka nari twimoka nari twirwe mbera igoro twatenene kuno mwana batusukia ke batuira so musarabo uyu mwaka akiraneti gugoroiga banta bibwata nkabwata no mwana akabwa nande bagansuki step ende bosi haro bagaka chibicha nari ekerago baturusi agu bono batutaira amamanze abako basukina bako bakachibisha n'abantu be family yose omo murayo muno ibye family nabandi n'abantu bense moika bono nari twara amamanze bakareta maorori bagatongi abandi bagontwangagu morogi oyo teba bamino nageti madam mubere ntobete teba barogi bamino akimba buri rindi mbarabi tuoma chemani turesara tuena batairinde njinima eta mangana ya barogi gaki murangita aseke na irogi nche kuruse itobuna twakina igantokora tiki kanye twaswa nyomba twarara igo twakorireke twararire obuna abakora twabarogi bamino kabatekanya inukiri mwana chire akikora lakini asinya saya machibu nakoreteki narorora nari batonginche bagachigontongia amaena amaruri ari akanga okoraki woka mwana ere no getega nabeta amabondo nari umugako yomo omonene sana akabatebia pana ikenege ntomo gokoreke ikibe agakama amaruri ari ayande konyahire akanyasiara n'inyimbo kabatebi kanye mogoita omwana oyo emokong'ita mamanya gokoraki kumuita nari nande batuimoki kurusari batuisaransia agu embera ensemo iga nande mugako yuko bakani nabamanyete mugakuye natumanyete moise koye nwari seitaranti yane kubatebi omwana oyo buna akina iga na ise buna akina iga nimo maeto no mwana omokoyone mogokoraki mokumuita araga kana sana nabande bakabwatera nagu bagakana pana ikaransa ande bakang'ea kuburani moturo omokungu obande mochikomooroka nomoro osemborere mwamorusire ari bona abakungu bang'ea okura uyo abarogi ngaba ninchu tokoreki tobasambe bantu bakang'ea gocha omonto achichatete kura ng'ake ebeti ebigoti bantu rende bari barenga amanyinga y'abantu babatuoma nari barora isika yabeire bobe naki tokora tokonya abantu aba nintu twabaretaga
bakansoyia enyomba eyemo buna bansoyia enyomba bakabarusi korwa embera korusi kagu bagatosoyia enyomba gete iga agachikoni iga bono nyomba agu buna tori nyomba agu isika ebikure ebigenderete nabamura gotuora na gwaka enyomba eri na komocha amagena bono buna yagenderera iga abanto bakang'ea goturana iga buna baturana rende abatureti bagacha abagambi bagacha ba echisaidi chionsi nari chisimi chiagenda epolisi yaito bagacha Maro na abande bakarwa bogere moino Kanyanga na abande bakarwa Chotororo abonsi mbogere chipolisi post echibere chinsere ngecho echi bono chiaikire saa 8 iga saa 9 nari baika ororo bakarora mbagokora ki mbakonyara bagakera abasikari betago nari Madam Moses eke station akarigia abasikari bagacha buna baigete bagachikorigereria nse eyete koreti teringia nari babugete chitiagasi mara karenga mara gatatu bantu bari bagatama na bono enyomba eri igatigara monto atayonchokananetio nari Madam atwara ribaga okong'onta atotari bigora ninche tari monto onde nari barusia omogaka oywo onkonyete gesieri bakamotebia ekaru ororo bono ntwasoire ninto abanyene nari Madam aswa nyomba agateba naki togokora tosokia abanto abakoruma ateba bono nobogete ogokora ki togotumeka kanye basinyire koigwa bono amasasi togokora ki tokorasa nari Madam antebia soka korwa nyomba omwana agasokiwa bakandusia echamba nabegete ya buru Madam akarusia ekoti yaye serikali akambekera eswenta eri yabo na egosi yabo na omosikari ochotorora akang'a egosi nari batosoki na omwana oyo bakamobisia egetamba eke naki naibayetie botuko buna bamobisia rende abasikari bakabera side iga nkabera gati na omwana akambwati na uncle yaye akamobwati korwa iga omotundu bete buna twasoigwa egari egenderete gwakwa amagena bagateba nabaka amagena egento ekenene twatagete twakorire ki twakorire rende tukairwa etago polisi kere saa 10 gerieti saa 11 rigeri bogochigoki rende tukabera ororo Madam twanyorete ororo agatobori naki arenge rende tukamweresa naki arenge agatotebia bino bera agu bakamambia Madam Moses ache gotwara ichi nabwakiete egaika saa 4 iga Madam oyio agacha agatoigorera buna atoigorera rende tugasua ororo rende monto akabora ogotogambia eki na buna natonyorete okoripoti taiyo yobwate evidence isaine naki buna aba naborogi akabora tukaigorera igo tugachanga tugaika saa 5 na kitu hivi nabo yari chiamugasana chimwegete ekero twarenga omochiori tokonya kobori ntweresung'a abantu sorry ntweresung'a inu babere ase omwana oyo nabairete ekero mokoirwa gochigari ase oboina bori igoro mwatengete na mwaboroge style mogotenga oboina igoro ngo babatebeti motenge gose nino mwakorete gotenga totengeti Madam etwatenenete totebi genda gochia toika totenena twakuchibi kora iga kunama togwakuchibicha gotenga totengeti nabwate nguru Madam nenge gotengera nenge konyegeri guga bono begete risasi naki nakorire ki nakure monto omino taiyo mogaka ogoro gwachanera oserigo gwatigaire aye bieka nguru nakorire ki nabwate namarigo karenge ngo motengeti gotenga totengeti suka gochia tinene mbera igoro ebionsi nabo benge gotokori omwana nere naitetu mwana nagetwi Kwako batinga chingori ase kero gocha kwanyore konye batingira omwana chingori omwana era atingire amaboko akasibu asomote weke gutwike kero bako basiekera enyomba nere gwate baba basiekerete nino babere gwoka mwarenge no mwana inche no mwana no motureti byekenyoreke mwarenge nyomba abu bantu batatu inki ayo gote gose mwari gokogamba omotureti oyere gaswete guturinda muntu mungago takoraki taswaime aba bori tikende gose nere bwagete simi gocha tugaturu kento nkeyenge kunyara gotubori okay bola sayo abanyonire by the way ntwale gotigana intuntu saga iga tomanye ngana ke story yaringi nende muno koeresa tebwate tofauti sana na ili virus tegari ose ili konye bato tebi tukarachaga igasuri omwana oyo monyene kera kogenda kurunka iga abujira matukabere akogenda gochiesa gari gose no gochiesa ari gose nabwate musani gari nakia gotoko muchuri
mutari bairi abana mbaro bagosoma nere bari grade 6 nere nwabutete omugaso oyi nwabarabo iri tukeririe sabato nitweria tarairia ichuma nwaraira amatanga abwo agototebe ne sabato nwarenge kinyuri iki kunya gutara mba muruchi mbako yotagete abo mutangani gutosamba nwarenge nabana bae mugaso mwana nero yo gosoma Otendo primary or class 8 mumura naro gosoma ro class 8 togotebe nero uyu umwana bwo mumuro yotage uyu mwana bwo mugako yotagete gutosamba nero yatata getachi gotebana kino mwago no gutwakarete twenge nere igomba gwato bosani nere madam timate njeri na rine gwete tisito tistori gake tindi kwa bara isika na yambe kirisika okay tomanyeti mwana gotebwa no kwa matanga no ari ekero mwana gusira ko rubaiga oyo no mwana mukere class 6 no mwana utaraika no nyeti ya taraika ekera era agusira buno muiburi na nagete gusira nkuikara osoka kurwa oenda seito atari gotebe atari gontebe nche nkurwe gasiane mbugete mwana nwari nanyora mwana takorete chaicho bona nagete kubura ko na narite kubura chinga kichi weekend okay kero nkoligere no nyine mitandao abantu nabo bagoteba nga mwana oyo obo maine ngatari morogi gose utakoba morogi we no mwana moke sana nga bongo bwae mbuikiranite ngana bakurabura mangana ya ibuna mamu mwabo no ene kinga no bo maine nchina bonkwene kinobo maene mwana okero namupimire nchibuno moibori taribu ya mutu natobera nere buna tole na yeiga nko murangeri amaiso ka konkorera hivi ucha kutabana ye amuburi muchandogo noro anta itakoma Ngo mwana oyo nabagosira nende nonya kwene kiri na bongo bwa imburi bya kera kubura kurunka gaiga munajete ngana bakurabura na indoirana na ndoirana mwate bigunga nche ngwake simi na tebuguto kirasige asigete lakini mwana nse inakorage nkasito boiboro nkasa ino naragi nangega ekona boike nange naga nange okay mwacho muliare nkativi na yote una mama mwaba koeresa onere omwana ori togete gari asobo inabwa unyagosira Alois ngino gukwanire ngamangana yabo kwano ngana barogi bali mbali barogi omwana ona bagosira kurunka gaiga ogenda no nyotara tari ngane lazima no matanga yo gotokara kini onye nabona na warenga matanga gago korekana onye botuko bo botarachi guika gosatarachi gotoka ngina amanye gwakerwe simi barukuru gaiga bagende baka gari komoyi mangana nga mwana no morogi mbali barogi onye familia nyana nabonta itato resenga mangana ya baro baibure soro regio ndo wata barogi na kibali bakagete nga no morogi ari eno gotenga igoro yo boinobo otebire nga mbatengete ayuna mangana propaganda gosena mangana atari ayobo maene tonte ukwana na mama mwabo gaiga nkola tade tatu mabonera toresenga otuko bunga kibwali ngisi nakyo mwana akurugali akuruga iganka utoka gari nyora ngai distance nero gaiga nende no butuko bwali nakyo mwana yaroka agotoka kare amatanga butuko asatari nabairi gosena basani lakini nonya nabona toigure nga omomuro oli olegari gosabana basomo chiuri mbabwa to bosani no muise koyo ogaiga ekero mkwaro cho mwana agotingu chingori akoiru motugari gosemo kwa kuchibicha nere nenda ino maite bonge ngamangana etali bo maene aimbirengera ikibya steso mutu cheke birengera libya nenche nabakaneti ngane limogo ntingera na lirario tindimanyeti elineri gani murachemo monge ngatema kobaberali mongina bwo mochioyo nero betu mutangani kongakurwe tegerera nae gwanjandeiro mugakona matuka mange mbaka korireki bakukure kama taibaba gakino manyete nanya gochabuga tiga gonchanda mumura ya kamya gwanta kumbe nini mwachandire sokura matuka mange masabari akore tubona korireki aikirane nkomobori amasaba agokoru mondu usiborere mocha gonteka aerero gwakorireki gwakure kwana barogi bamino ende ntabwa timorogi gose naboko kirakanye goko kuoku Ninki bako barengera ingano abarogi mwili. Bakorengera bono buna banyorete omwana oyo. Bachikorigererie yanga nabegete nero ngi mwamu nege t-shirt kya chubiri kya Pelis Matara. Pelis Onsaligo. No mwana akabekera ngi mwamu buneria isibeti suma agasoka kabeka nege t-shirt kya baba lao. Na morigereti chiti. Nabondo charo mubekane tikero montabegete rongi mwamu ne t-shirt mbali. Erongi bunena unabegete no mwana akabeka bunye. Bono nchinga chikobakani nchembo no mwandangeiri na nabekire rongi ya gante bya pana
echine uniform mogorete chioboro chioboroki ngabata ibaba ng'aneri moko ng'anje tingora tiki kanye motaite kuamini ngebu kulia pasta konyako korera obokoreri ng'imuki kanye rikari rikora kirimbuate bagata abantu uri kukwabuku mo pasta no arenge botuko pasta oyo mutindigete tarengo tarengo kara mwachire polisi onde tayochire nonye go claim na barogi mwali go semwa bagosere nkagari ainoro chengo mwana ona goseretu mwana one nagoseretu anene mona abanyene familia yimba mumanyete imena isiko nwakobera nwariete ndagira ng'aye goikereche koba botuko bamanyora ore birogo ime bache kumutinga bamugache nyomba eche goika saa sita bamosoki isiko nari bakoteba naki atoke embere igorogota ogotenga nche nintagete bang'erese naki yarenge nyoro bwene bwane juu bang'eire oborwaire gete botakoreki botaere nandika na borabuge ninkoroche ndakoretiki ndakoroche Wala sana kera mwiranete gocha mwarure koro polisi mwachire nitukukiriria lengo Sunday Monday mwana nachete school achiete school school wana ngakia ote bani metenga mete nonye getu aringe primary kera ko ibegente buneke egente kere tokoroka stigma konyoro mwana ka kwende school ngwato getasigete seino nabarogi aki mwana gokope school umwana naigete school agatuma umuibori nkagende school aigeta kaira ni gocha agatuma umuibori buna tumetu kaende school rende ngachikuru buna yarenge nabarimu mbamaite mwana utakora tiki taribu yankeresa ngakura mwana agatigwa kaende kelazi ngatigara nkonya ko gamba nabarimu barimu bakantebi batagete babeke abane bareti babataigente kenge akoreteki kiarenge bo babakani kabisa madam agagaswe class kiaya agakani abana usimo mete nyanchera buna kinaga kani abana bana bategerera mubasaguru kanyanchirerio tomara morogi ringanerio ritigare nini mwari bwatese sino tende kanyu gaboni ga at least skuru mbiyari nabona narure na mutumire buna ukinireti abana bawe ganya gose buno nyometu gaya kwabirire emyaka emi abere uno yo 13 no manyeta abantu baenke osonya gusira era Alois nkwa mumanyeta nse yake nkumuyu timo maete na mujoyi nanya gutata ngo tukobuna gwata chito na buna atache tunande norogete twinchira na mumurumu ntoyo mukogoti murumu amugakoni ere turo chimba soma na bana baga na manyeto nero tworokerere tinchira bogi mokine o menyerete gaya ngakibure ngasike gokora mugako ngasike gokora abo gimatomenyerete na bakongu madam tuneke barua tokora twamanya konyora kyo bukombe numugakone beti yasoni ina bitokora twamenya kuragiria abana na tuisaranstiga na botokoreteke na botule ngota sobeti okore kibarua na bo sabetiga na omuri na botule na bokunyoberia amacho okore kyunyura abana bonse ne skuru bali ina skuru bali pole sana ni nabona incho omonyane na ibekira se bikorote bya obotuko buno okurukuruga iga uchikore to mwana alafu baka kwa batagete gusamba actually baka noitire muna gota baka bonega no bwata maumivu ondo raligereje story mate story ya chire sana asichi internet asichi station chito cha gusiga ga nonya outside gusi orarengereje nga no morogi uri gosabange buna banyogire story iri ntangani mbaranyore response yao ukoligereje kamera nga kiura takora to nchenda matabi arusi ringane eri pi kurume ya ena isiko amanyenche tindi morogi ine story yo monto kurikira buna no morogi Poli morogi tindi morogi timaitiro engeire ncho no ncho metin konyara goteba gosto no morogi ori story morogi na yora ntebia yo monyane ngaki no morogi ori twatebire toli morogi chetindi morogi madam no manya tabaro ya baba seito one mamu mintori anko ya no ikuru seito boibu oyi no mama ochira nori mamu minto muyiburi uikire sa no gukagero ogukagero ende mistake ya bete no mwana kubura kuruga no mwana kubura ibonyo mwana utabule tachigotoko muchiori kango ngane rindi chete okay sana so kwana na into nintagete tonyore umugako onera erese otarachi konyora umugako abantu nabange bagukuriga by the way ngesi ningakiro mondo kwali ko toy namba yawe yesime
onde bwensi uratake goikaga iga ose uratake clarity ende yonsi bakonyore gweteraga Nasi namba na punkuba. 07 Namba ya nere 07 69 08 5010. magete koleta Mariete koleta Sara Yunga. Sara Yunga. Okay. Gitoko chigokora ntare tomogako gaiga no munyakero nyoro yo mwato erese nga abachirani chiao namba manyetenga gosoka muri kabere gosenga kibache gaiga na barwa torese nga kimanyete na barwa Baberesa sobwagare. No omwana ikire gaiga. Omwana ocho. Okay. Ngoma leta turi baadaye. No tagetobo ene go suggest. Inte tobo ene bwane ngegu. Ringaniri neribe. Ina nchenyo arometa bataka twakorire kitwachairu. Okogoseru waboru chinguru asogoji rindo chikonyoro bwane bwa. Intagete buna ino mwachire buyaiga akimombwatesi nyoro bwane bwa. Ngane torago kibuna nende affect ri omwana. Yang affect rinchebie kwa manyene. Ondigereri ige kini kiane kieri. Machumo riri kwigura kurwa ase mama mwabo mukagero oborogi oso musikuri otogete igari ase enka ya Nyagosira Alois Mogoyi. Tetende tetatu mwabo gochaga iga no mwana tokwanenere na bara utoigo narari babwate igoro engane tochanda. Machumo riri toranire gocha no mwana ori otogete igari una nabairesa konye twagambire na mama mwabo lakini tonyogere gesiki yanga mwana nero ranire gocha kurwa sato metu oikire ga ntete tokwanenera torese nga ninki kiaringe nende ngakiba akonyo agotoka asomuchuri ase chinga kigo ase chinsa chiri chabo tuko kari umwana mwiske ore primary. Karibu sana. Sama litanga kikoroko. Viona Biaki Ayunga. Viona. Okay. Viona ari tukweri ogocha gotoka gari. Konya kwabogire kurunka gaiga bagote ba matukabiri. Na ikwaringe. Na chito mwabo Doris. Mwabo Doris. Mwabo Doris narari. Ruara Moi. No musani o. Kari umuchiuri watogete. Tutabibono ekero kwarwete onga iwachiete bakariri ogocha gotoka gari. Mtutu wenge mwa Doris tukaenda mwabo Delphine twachikoirite. Tukaruorora tukenda tukanyama mwabo ruge tukaragira. Tuakora tukaenda mwabo mwabo tukabera. Tukenda mukunge tukachikoichi besa. Ikabera orore gaika sadisa ika. Ngatimba kuchimade. Kama dedo standa ikagochika ika. Kama taibona nchibona bukaira. Katebona tinkwenda ndonse tigabona mbere gai. Ngai karanse sekero giti. Na nkachikuimu kaiga nkungita akandangi. Abuna samatanga. Mbona. Akandangiri gushinyamba nkagenda. We karansta iweka. Nke gotoka iweka isiko botko. Njini kanstinchi be konte yongire tora. Na kuire ta samatanga. Unde na roma ita somuchu. Ebon. Ngoma ita. Bifon bieka. Bivon nere umuchukuru bu mugako yosirete. Nero kurangerete gochi. Ya yenchina abo metebali no mumuragete. Mama nyaine nere mwago soma nere gusoma bwato busani nere. Ntuto kusoma nere. Igo tumuri gukwana. Ndunduru gukwana ke. Nakirende gwacheta matangazo. Njina ikaransete. Wana nje bukungete bakandange. Tukende tukabera nyumba. Bagante nturarangiri mama minora. Nera nkutukuranga mama minora tebe nera koreta. Tukubarangiri tigende tutogote bikwa tuirane. Arafu bakarangiri umusacha gete. Musacha uyu akateberete ngori bagansiba. Musacha uyu agachaka kungaka no mukungu ibo musacha uyu kwete nera agachaka kungaka. Agatebata wese naye kwa morogiro okuri. Bano nche bakambwata bakangira gochiruga. Musacha uyu kere agateikaransa akai. Musacha gete ikanstansa mo gaiga ganteneki. Suka gochiange gaiga ngasuka. Ono muriro ulio ngobate naye bata kisuka gochiango uimono. Ngasuka. Ono nkayoko boko. Arafu muriro uko inori babutete. Bawo kiri gusana muriro bawo geti keroro. Bawo geti kerenengo. Okay. Bano bagante mbesi mi ya mama. Inamba ya mama. Ni namba ya tatu ni ya soko ngabate bitimbuati. Batene kibono morogi atatu wale chizi namba shi atatu maunecha mama necha sokura. Ngabate bitimbuati ya keke mene ngabate. Bate bono ra mama gochiga. Bakakira sokulesi. Bakakira ritanga Nathan. Nathan ya kabiri namba. Nathan nini? Njino ntimu maiti. Bakakira sokura akachagata ibama. Mama bagati.
Ekero baika basachigete bagacha bakanteira mama omokungete akantema omino abegete erongi omwamu esweta ya buru negosi. Bono inche ngochi koimoka nkanyora abanto barasurroundiri iga bakambora naende okobua naende okwana mono bakambora mama omino enyanga ki abegete nkamotebia erongi mwago esweta ya buru egosi mbari iga. Bono bakatebia mama isiko gocha rogoro waigekaransa na omwana ogo. Alafu omosacha gete okorokuta omo agachaka mosamba oywo mono. Alafu bakaturama minsa bakatangana kobekera mama amaarori bakamobekera korwa ase amagoro bakamotebia nchaka tindi morogi. Alafu bono Tom oywo agachaka moaka kabisa Tom akang'aka na omosacha gete akang'aka alafu omokung'u gete akaimokia enyimba agaka mago na inche omosacha gete ore naende ensemo akang'aka. Alafu bakatutebia imoka tokaimoka bakatotebia tenena ase embere igo togatena suka gocha ang'e togasuka kuna ase omosaba togakuna. Nabo bakobatebia mokune tari aye gwakunete Ntwakunete twensi nabo nkototebia tokune. Bakatotebia bono karua bono bakatebia suka gocha maega taikaransa. Bono bakatebia naki mogosambana gose nogosamba omwana ogo mama agateba tiga mosambe. Na inche bakamboria ogosamba omino gose mogosamba inche tinkwaneti kende ngaki alafu bakatusurround bono Tom agachaka barangeria abanto bono bagachaka korangera. Tom aye nomomanyete ning'o? Inche maite Tom akorokwa. Okay. Bono bakatutebia bakarangeria abanto bakatebia tobwate abanto tobaire gochia nyomba tokabaira bo bakatoira. Bono bagatosiekera omosacha oywo otrendete nyomba agateba gaki oyo na omwana motige na oywo mama ogo. Bono ake igo tokaigwa abasikari bachire bono bagatoiranga. Bono ekero babasiekerete nabo mwarenge na mama omino buna kweresire mama omino atarachikoretwa omosubati okorangeria korwa ase goikaransa ase ebirogo ebi nomomanyete? Inche timomaiti na ritang'ani namorocha Ritang'ani bakoira nyomba baringa abasubati babere bagotebia ng'a okwane iga nki rende bagokagerete koba omorogi gose ng'ina nagotomete egari mama omino nagotomete ogende? Aye nabo bantebetie nkwane bo. Bakakwane buna mama omino abegete chianga bakoboretie nki mwariete botuko? Bono Nkabatebia bantebetie bokoborirwe kende gionsi otebe ekero togotebia gwakwana. Inche bono ngakwana bakantebia otakwaneti nari okorora. Iga bono ogakwana kera egento buna bagogotebia. Bono inche bakantebia bakarangeria omong'ina oywo bono okwerire omong'ina oywo bono omokungu oywo ondangeti ritang'ani nang'akete. Alafu ekero barangeria na omong'ina oywo nere nang'akete omosacha oywo nere nang'akete akansiba chingori akang'aka. Nabo bagoitete sana mama omino ataracha abwo ase ogoteba bagosambete gose kwayete okoba control iga abwo narari okwayete iga chiarama echi reka okobe koiga. Moiretu polisi mokarara na mama omino mpaka mambia ekero okonya goitwa iga abwo ase omochio oywo nonya omomura oyo mogosoma nere goteba ng'aki akorokwa Bivon ere ngoteba aria nakomanyete? Bono Na eritang'ani gwachiete ria kabere bono riria banyoete ngochia koimoka. nari ria kabere gwachire ase enka eria ase omochio oria abo bande bonsi mbakomanyete gose mbakomanyete? Inche bonsi mbamaete bake bamaete. Ekero okorwa nka iga gwachi gotoka egari ase nkorabora ore korwa nka iga Bono ng'ai okoragenda? nkwenana ase abamama. Omochando nore obwate nka iga ase nki gekogera okorwa nka iga otari goteba ng'a kwasokire kwagenda? Timaeti yane okonyora tigwasokire rioka. Ekero koiranete gochia esukuru ng'aki abana bande bagoteba mogosomana barabwo?
Njembante benkonte ne kibone nyanchira. Ana no morogi story morogi. Kabate inchak tiri morogi ubuno bokora. Omwarimu naraketu ngokora klasi. Wanketu ngokora matemu. Nachondreki ana keroro morogi. Njengu like nachaka kulera na mbosa ikona bante bana kora morogi tokwete gochiga kona nyorari klasi monte ibo morogi tagocha. No mwarimu madam. Onke akoro. Madam Grace. Madam Grace wasomi Otendo Primary. Ara gotabinga koro morogi tagochia. Tagotagitia se klasi kia. Njengu nyakari klasi. Jingo chuko ngonto tebo morogi oswai. Nutakongonta niki. Pole sana. Wanchomolire ni gwete nero mwana wa kweresa gaiga. Au tabanga nonye ne skuru ya mobile rako ngukuru egekero kekeba nonye ko gende skuru. Konyora nonye no mwarimu nari gari otari comfortable nere kerari class. Ende nkora burari kurunka gaiga oragenda nonye ase babo mwabo. Pole sana ni meta ino mwana moke. Nende bona iga nkera mangana ya buna beire. Abantu nabo bakagirete ngama mumino ogotomete gari. Amo mino nyago gotebi mogende gose na gotebe tigitwire mogende gari wo asa matanga ari gose mwanya gosoka nere mwenda ndonse. Yeah. Tanya gote. Ai weka gwasoka tukagenda. Okay. Pole sana. Maigura korwa so mwana. Oyo mwana oyo monyene otogete gari no mwana moke sana ore class 6. Ende gento na kumirinke lingano nya nabarimu eba go take sides. Mbara nonye mbara manyanga ninki boronge kiaringe mpaka bona iga mwana oyo nonye gakweresa agoteba gagochikorora mwarimu oyo igakuyungatigarire yani tari comfortable ase school kumitinga mpaka bona iga mangana nara aibune madam ye school no bonete kwa manyanga ninki kegenderete utarachigo judge omwana omoke buno oyo bongo bwa imbora akonga bado achaka korengera inga aino morogi gosto genda gosichiga iga gosto soaga iga ende tokobwate omwana oyo omwana oyo okandire ngina tanya komotoma ndonsi ase bali bakagirete ng'ina nero mutomete gose nero komwegeria oborogi bakanire ng'atanya korugai ekera korugai iga irakogenda ero monyene ganchete ng'atigaru korunka gaiga enda asa koragenda mono agoteba obaba omwabo ng'ina tanya komotoma endo kandire ng'ambari barogi tamanyete mang'ana bunaye gatura nego chagaiga ne amate gose munyakenyoro yomo eratoresa ng'aki amanyete familia ende gekero buneke nake bakeigure naki bakorera eng'ane yase kinyoreke tochiandari Machumagire enka TV turandire gochaga iga na babo mwabo mwana nere mamo mwabo ngina omwana ori otogete gari asobuina abwa omwanya gosira Alois tete kwana nere babo mwabo nere tomanye ng'amang'ana ya nanya manyete nende ng'aki familia yemenyete karibu sana Ndiya mwana abanchwa samalita ng'aki asamalite ngurukuruti kerugonyokanyi nkabwana mbuige kona nche yalinge saba tumara babe nalingo morwaire ne ward nalinge nabekirwa machuba 3 njamang'ana ngochaka mara babangu nyaigu bena nche nabisire nalingo muri nche nachire gakobakerorie ase ng'encho omwana nari gocha koyi na nche ntamurochi lakini to igongo saba ng'omwana oyone nche ring'ana eritindi manyete ase obogima bwane ring'ana rikorokwa oboroki igere omoichano omonene asende lakini gwetera ase side yo omwana omocho korera nachandete ng'ina ase ng'encho ogonya gotamatama korunka nonya mbwane ngochare ririmanurete komobanga ng'ana ndachiche sobo naende naincho ntama bono nkore ebidii ya okomorigi mpaka ekero namonyorire yambete namobeka epigipigi gose omonto omokoba goika iga iga bono inche ekero nkorigeria omwana oyo nabwate eshida ya okonya gosoka koruga iga nachandete mama omwabo timaeti na obongo bwaye botagaikeraneti lakini inche ere omoichano omonene mwana one atanya koba morogi na inche eng'ana eye yemberete ya omoichano bono esinye na omocho kore oyone mochandoki okare asare lakini inche ndasabe onye obokonyi bokare omwana oyo akonywa kobua mono ning'ichanete mono sana mama omwabo naitire mono eywo onye gaki obokonyi borakonywa omwana oyo akoirigeria nki akoa abana baye amenyerete ekondo onyarera akonyorera abana baye eki bakori na konywa bono buna umisi kere egensinye nanchera kiagocha gokonyera abana abwate abana abake mono obubaganeti obokonyi lakini inche ngosaba momokonye egere anyore enchera ya echinguru aranyare gokonyera abana abachingaki echi iga omisigete inche naki nagosaba
omwana oyo naende tari rero rioka mbotamba akobora timeti ocio karasa are nabo agotama noo nkoruka gaikire nonya mwane tari koba comfort babere nyomba nabo akoibisa nao ngesona gose ochicha kinde chokoni kumbe nkarachete nyomba nene nja konyona omwana oibisete nonya are ebirogo nona bagocha nonye tomanyete nyonche ntari komanya bono riria ngocha gostukera nonya riria nkorara nari nkonyora omonto okare kweyana nyomba noo nkoru getanda nyaro mobori nkirende gegokori otare gocha mapema noo riria toikansete okoragera tose amo naende toragere bono andigereri bosa igo bono inche nimbwate omoichano omo na omwana oyo omochokoro okorana akabwata omochando oye okare ime yaye eki niki ndakwane ase abanto baminto. aba bagoita omwana oo gose aba bari omochori bakagerete ng'a omwana oo na omochokoro oo nabarogi nki oratake bamanye? Inche ndaganye bakorerwa obotuki kabisa na obwene bwa omwana one bororekane gekora mwana one inche korwa inche omonyene tindi morogi na mwana one tari morogi gaki inche naki ndaganie akonywe. Mang'ana aba abanto bagoteba tari aye obomaene. Yaya mang'ana aywo naye oborimo inche gaki ing'ana ria aborogi timbamanyeti korwa nsa mpaka ase Nyasaye eki naki ndaganie abaminto buna mwachire iga moimokerie egetambo kere abanto abwo baimokereti omwana one anyore oboronge bwaye eki naki ndaganie. Pole sana omong'ina ase abanyorire naende asante ase gokwana naintwe. Ya mono. Mwacha omoriere Enka TV eranire gocha ntaete tokwane na tata omwabo ndoche ng'a oikire ase omochio oyo nere atwerese ng'a naragia abwate ase ring'ana eri eng'aki riakorekanete naende eng'aki ererete eng'ana eye. Mwacha omoriere Enka TV nairanire gocha iga na tata omwabo omwana oria okagerete koba omorogi nao arenge obotuko boria bagotoka gose agoakerwa esimi bagotebiwa baende boiya omwana obo korwa omochio oria gete atwerese ng'a ng'aki yarenge. Karibu sana. Rituko erio ng'aki tarachi gochaka ng'aki okorokwa? Marieta neri ase Ayunga Mauti Eri ase Ayunga. Iga iga no gwonga. Rituko erio omwana ogo agotoka ng'aki yarenge twaeresere ng'aki bachiete gotoka iga naende ng'aki mwaroete korwa iga iga mogachi goika iga aria botuko? Omwana oyo nkorabura are okorana tari boronge bono egachoika saa sita na nusu chia botuko tata agatutura agatari nao akeirwa esimi korwa ase omogaka gete konya atindekerwa bono omwana oywo tokire ororo ore embera igoro bono bakamotari nantwe abaibori ba omwana togenda oo tokonye omwana oywo korwa ororo rende tokaimoka tokaenda gochia ororo ase obwango tore abanto batatu twaikere etimu gete ya abanto abwo ase oywo akwete barenchera batoganyete bagatoira bagatobeka ase gete ekona bagatobora boria amaswali gete igo alafu bakamakurwa bagatoira ase omogaka oria okwete atinde getu tokanyora abanto bande mbare ororo bono tokanyora batobangerete ebirogo biaito iga bitatu bakamakurwa ororo bagakora ekwerende twanyorete bateneine bonsi barigereti esaite eyemo bonsi bagatwerereti amaiga bagaturigeria gochia maiga naende bakarigereria gochia bosiari bono bono togasoka kogamba na abanto batwerereti amaiga nonye na omwana oywo ntomorochi naende konya twakorire amatuko tutaramorora bono bakarwa bakaramokeria ng'ina ekaba ng'a ng'ina bakonya goswali rioka ngachi gotema kobaboria kende inche bagankania bagateba tingwenereti gokwana nabwo timaete igoro ya mwana oywo bono. Ekero aye kwarwete iga omong'ina oo natweresa ng'a ekero mwarwete iga mwachire ororo mwabakwanire moigete aye okarwa ororo bagotebeti orwa oo? Alafu bono okorwa kwana ororo batebete ase obweng'e omonto omaete igoro ya omwana ng'ina ngachi kobateba ng'a omwana oyo nkwane komo bakanga egekoera nanyorete na ebinto ebinge bagokwana na omwana oria mbiarenge kongoki naende tibiarenge ebia obomaene kero nkogania kobapinga mbabeke buya buna yarenge mbatage mbare gotaka ekagera bakandusia ororo bakambeka kando na korwa abwo eri batobegete ensemo mbachiete bagatebia omwana amang'ana gete kuringana buna ng'ina are kororekana esogete bono omwana oyo bamotobete egari erinde banyore enchera ya okobwaterania ng'ina nere igoro ya amang'ana aywo ya oborogi bono egaika bakoboria omwana amaswali bakamotebia mapema buna togoika ororo bakamotebia omino ngocha are iga na iso
alafu mamo mino twarorire nigabigete gobi mutu nandi nigabigete swetere brunero ngire mwamu alafu unagochaga iga etugukuburi mamo mino sangapi akoreta gaigo gutigwirana otebi akoreta saa 2 uiranira gari alafu njanga kiabigete otebi abigete yangele plu esweta alafu nero ngire mwamu lendo mwana akairesa igo bakamakomboliga ayo mugakoyo uyweto mwana ungainereri kulingana munakwanire igo ngabate yayo mwana trangainereri nyina ndoje na besogete lakini rende nchekero naswa nyumba nyina tari yange kiabigete nyina niga bekire kiyange chuna mwatu kulirega alafu mwana oyo tare ngororo tamenya tani kurwa rwete kantuma nyina na samenyete kurugagu mwana ona igeta gatebana nigo aragirete kuruga nesukuma ngabatebya ayo mwana oyo mwabo mbarugeti nande tare ngo tamenyekere bali ibintu baliete nechaye banywete ne mandasi ne chingende bono nga ariko batofauti kagera nga tara yetiga igalitwe ya tarale ntumaiti asamenya tasuwenge alafu bono kuruga burende bagaro bagatoimukinche nendo ya nomoke bagatainu bono genda bagaswa go escort mwirane totigaba ngoji kwa boli go mwandiniro mwana uyu piting kwana nere bakanga bakamawanta ibone ento korairana obu atra mafuta ya ura umuriro mongino go kwanza ayo maiko genda mafuta ya taya no alinga bibu yumbi alenge nsagu kono timeti bale go sina mafuta bya bwatu bo maene nche timbi kuneti nkabakani tugasoka bagatokoba bagatwikie para bakamagotokoma ndi twete nchiragete ere ngao nkabakani bakairana bono nanchi tukaenda abantu abuni mbaroji nabeke nyoleki kiabo tukairana ntutwete njire ngao tukaja kuliyo bokonyi bono kurusa abantu n'abantu bakaba bororo bagatoigu tukaenda nabo asubwenge bagatubwatesi paka bono bune serikali yachite ekaja gokonya aba abantu bagatinoro fam paka abandi bamwabo bagatinna kwegerera aba paka bagakonya mutangamba yete kanga yemba yete pole sana se mwanyolire nainde ekero mwana kuruga iga uchigotoka gari watebirenga nkorabura ari kurunkata giritangani ayo uno manya tumungino no mwana uyu mwana renkorabura mungino no morogia se na ibaru setia mangana ya mongina tali morogi na ino mwana utali morogi no mutu uyo taikeraneti pageri bamubwatire bamurusiti asara ire birogoime achita agachikuraroro ahwa matanga ewa tali morogi ya no bamurusiti ona nde bakamusi bachingori okay mwacho muri kwigura buna omugaka bwenke yakwera sanga munginoye tari morogi ene tanya kwa morogi onyo no mwana korabura ari kurunkaga iga lakini tari ngano borogi ya korabura ogena no nyoba abo mwabo oirana ende ngana yako tebane ngambata gete justice kiagera nga munginoye na itetu gari no mwana na itetu nero munyene akabeterego ari kurugari airanenka abatige gari barabuba kunyago deal nere ende ngento na kumiri sana nkeringa baka na etu amafuta otayunga nayo kumusiairo manya kosoka kuruga iyo re mob justice yitwa kandirenga ekero kwa kageiro monto kwa bomoro gose kwa bomuibi saving to biri bita bweneletia sekenyoro pinga report imbi yako ngenda police kwa report ya mangana bunaya kubwa kuire getambukiro asama okao kuruga ikando chenga bwa misire kabisa tata kokora kuruga ikatoire nego chigari asume chibosongo kuruga igase kenyoreke kiotendo tiatukolere gabwingane iyo takite wakera mbia mono cameraman yane twalinga iganere Brian McKnight na umachukuro nyamora nere producer yetu ase kwa ine kinga kwanyira mangana yo story unechi ase enchera ebwenerete kabisa ene ganda ku subscribe ase YouTube channel yetu ya Inta TV share story ya sovogali kabisa family yenyore justice nenda naje gwikira abantu abangi bye bye maletane Bridget Keru